Ha loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ, June ha pa 22 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ, ka naˉ 33. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ, tawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma taˇ luˬ, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ g'a peuˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Jawˇ hpaw-e maˇ g'a ve tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ, paw la ve chaw teˇ g'aˇ le le suh ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo, tuꞈ ve hkanˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve, dawˇ teuꞈ ve, maˇ hpuˇ gaˇ ve, maˇ hpehꞈ gaˇ ve, maˇ hkanˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ yawˇ cawˬ ve awˬ lawn, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˇ jaw ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo meh aˬ htoꞈ ma pa taw, tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi k'awꞈ gaˬ la chehˇ sheˍ le. Chi ve maˇ cawˇ leh naˍ, maˇ heˆ leh G'uiˬsha ciˍ yaˍ laˇ ve leh naˍ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ htaꞈ ceh chi hk'e ca hkanˍ tcuh leh shu k'o maˇ hkanˍ tcuh ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ ve yehˬ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo ceh chi hk'e ve g'a hpuˇ leh shu k'o maˇ g'a hpuˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, g'a hpuˇ ve g'a hpehꞈ ve g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ na maˇ g'a leh, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ geh bon lawˬ tcuh ve leh G'uiˬsha htaꞈ na nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, k'oˆ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon k'ehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ tuˬ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to peu kaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Shu hpeh ve yoˬ. Shu jawꞈ ve yoˬ. Shu k'oˆ shu hkanˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'o, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ leh tuꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Shehˍ nyi teˇ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hkanˍ taˍ ve hk'e, Yoˇhanˬ liꞈ 16, 33 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ aˉ-oˬ ve pa taw, tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a ponˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi maˇ heˆ awˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo tuꞈ hkanˍ ve chi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te laˇ ve le k'oˆ ve maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, awˬ lawn peu ve chaw yaˇ Aˍdanˍ venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw gaˬ la ve yoˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ 3:19, Aˍdanˍ venˇbaˆ te ve pa taw suh ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve, suh ve maˇ heˆ sheˍ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ ve laiˉ ceuˬ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Aˍdanˍ pa taw chi hk'e ve hpehꞈ la laˇ k'oˆ k'o, maˇ k'awꞈ heˆ. Roˉmaꞈ liꞈ 5:15 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw kaꞈ suh ve chi ve htaꞈ g'a k'awꞈ ponˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ g'a tuˬ tawˇ chi teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ tuˉ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve. Chi pa taw tuꞈ hkanˍ ve kaꞈ, chi maˇ heˆ. Yeˍsuˆ ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma pa taw tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui geh gaˬ la ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 119 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 67 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ maˇ tuꞈ maˇ hkanˍ sheˍ htaˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ shiˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, tuꞈ la hkanˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ la ve yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw leh hpehꞈ sha htaˇ, maˇ tuꞈ hkanˍ htaˇ, maˇ naˬ gawˬ htaˇ k'o, G'uiˬsha hkawˇ maˇ nawˇ, G'uiˬsha vuiˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, tuꞈ la hkanˍ la k'o, G'uiˬsha hkawˇ nawˇ leh G'uiˬsha paˇ awˬ neˇ la ve. K'oˆ k'o, tuꞈ hkanˍ ve chi maˇ daꞈ laˇ. G'uiˬsha paˇ awˬ neˇ la ve awˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ paˇ lo neˇ la tuˬ awˬ pon tuꞈ ve hkanˍ ve chi chaw yaˇ g'a hpuˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve chi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon k'o hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 9 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, paw la kaꞈ mehˆ cuˉ ve chi awˬ pa e venˇbaˆ laˇ, yawˇ venˇbaˆ laˇ tehꞈ na nyi htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'a peu-eˬ maˇ heˆ kaꞈ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a tuˬ kaꞈ ngaˬ hui chiˇ aꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve g'a hpuˇ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ pon maˇ kawˆ k'o အထူး พิเศษ special hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve chi ve awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ g'a hpuˇ ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon g'a hpehꞈ ve pa taw daꞈ jaˇ ceˇ. Chi pa taw bon kanˉ te ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve teˇ hpaˍ g'a hkanˍ k'o, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ kaꞈ chi hk'e hkanˍ taˍ ve, nawˬ kaꞈ chi hk'e g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chaw, ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha yawˇ a hkaw-anˬ piˇ htaˇ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, Yawˇbaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh teˇ geh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpawnˬ hpoˆ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ laˬ leh, G'uiˬsha Saˍtanˍ htaꞈ na nyi piˇ leh Yawˇbaˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ te leh chiˇ mvuh htaˇ, nawˬ Yawˇbaˆ paw sha tcuh ve awˬ, nawˬ Yawˇbaˆ maˇ naˬ tcuh ve awˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ leh Yawˇbaˆ paw sha ve htaꞈ te luˬ tcuh ve, Yawˇbaˆ htaꞈ naˬ tcuh gawˬ tcuh ve, a shaꞈ maˇ heuˆ tcuh maˇ suh tcuh. Chi ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve, chaw yaˇ g'a hpuˇ ve mawˇ jeˬ shoˆ ve leh tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ k'o hpehꞈ la g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ a leh hpehꞈ a ve awˬ ceuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma hk'aˇ chehˇ-oˬ. Yawˇbaˆ hk'a shuˍ ka tiꞈ yeˬ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ponˬ k'ai ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˉ lawˉ htaˇ ve hk'e le ve awˬ bon aꞈ kehˉ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve maˇ heˆ laˇ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve tehꞈ na g'a ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chi yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ leuˉ leh daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo, chi hk'oˆ kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la ve, yeunˇ hkanˍ puiˉ la ve htaꞈ pa taw daꞈ ve htaꞈ te puiˉ la ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te puiˉ la ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ law puiˉ la ve htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai le, tuꞈ ve hkanˍ ve pa taw teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o comfort tehꞈ k'oˆ ve le. Teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ ve, naˬ ve gawˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ sha jaˇ ve, Htaiˇ hkawˇ k'o Htaiˇ chaw k'o สบาย aˬ htoꞈ ma kaꞈ สบาย สบาย hpehꞈ chehˇ ve teˇ kaˬ lo daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ tawˆ la g'a. Nawˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ a laˇ-oˬ mehˍ. Tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ mehˍ, dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ ve g'a hpuˇ mehˍ, htaw ve k'aˉ ve g'a hpuˇ mehˍ, awˬ sha lo hpfuhˇ hpehꞈ laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, oˇ ve awˬ hk'aw lo hpeˆ dawˇ ve pa taw, jehˬ daꞈ ve pa taw, mawˬ daꞈ ve pa taw, kanˉ te ve pa taw, teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ jiˆ taˆ la ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ hk'oˆ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo gaˬ ve jeꞈ nehˆ hk'a shuˍ yoˬ. Iˉ kaˆ pfuhˍ nehˆ laˇ ve, dawˆ nehˆ laˇ ve, nyiˇ yeꞈ laˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ g'a hkanˍ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, daꞈ jaˇ ve yehˇ hk'eun teˇ maˬ hpehꞈ la ve. Ca liˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve sho kuiˉ baˆ hk'e yoˬ. Aˬ miˍ awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui lawˬ keu laˇ ve g'a hkanˍ ve, piˍ tehꞈ awˬ hk'aw lo te leh hk'a tu te dawˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, yehˇ hk'eun teˇ maˬ tawˆ la ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chaw, daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te chehˇ ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu tuꞈ g'a hkanˍ jaw ve chaw teˇ hpaˍ chi shu tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ na g'a piˇ g'a ve pa taw daꞈ jaˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, suh ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ jaw ve chaw teˇ yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, shu suh ve geh lo k'ai leh awˬ g'aˇ ca piˇ tuˬ ve haˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hpawˇ suh jaw ve, awˬ miˇ ma suh jaw ve, yehˬ k'a yaˇ suh jaw ve chaw teˇ hpaˍ k'o, shu geh lo awˬ hpawˇ suh ve, awˬ miˇ ma suh ve, yehˬ k'a yaˇ suh ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, po htoˇ hpaˇ-oˬ ve ngaˬ htaˇ k'o chi hk'e k'ai ve ma, yaꞈ hk'aˇ htaˇ G'uiˬsha hk'e te ga laˇ leh chi hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ miˬ shiˍ la ve. K'oˆ gaˇ ve, nawˬ maˇ g'a hpuˇ aˉ k'o shu htaꞈ nawˬ awˬ g'aˇ piˇ miˬ maˇ shiˍ. Chi pa taw, ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ k'oˆ ve chaw, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ na g'a leh awˬ g'aˇ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ law leh heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ peˬ laˇ pa laˇ ve yoˬ. Chi pa taw daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka naˉ 17 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ yaˇ hpehꞈ ve k'o, awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ geh teˇ geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, yawˇ geh teˇ geh ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, Hkriꞈ geh teˇ geh awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a caˇ ve yoˬ. Hkriꞈ geh awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ awˬ pon Hkriꞈ tuꞈ hkanˍ k'o, ngaˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ ve ceˇ. G'uiˬsha geh ve awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a caˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Hkriꞈ Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, co ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui geh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a ponˬ ve tiˉ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te laˇ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh hto daꞈ peuˬ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ taˇ hk'aˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve te laˇ tuˬ ve htaꞈ chiˇ nyi leh G'uiˬsha geh dawˇ law chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ a shu kaꞈ jaw hpaw-e maˇ g'a. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ kaꞈ jaw hpaw-e maˇ g'a. Shaˍ hteˇ kaꞈ jaw hpaw-e maˇ g'a. A shu kaꞈ jaw hpaw-e maˇ g'a. Jaw hpaw-e maˇ g'a ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh dawˇ pawˍ laˇ leh k'awꞈ gu te laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, jaw hpaw-e maˇ g'a htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ ve G'uiˬsha-oˬ, naˆ hoꞈ ve kawˆ tuˬ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw g'a ponˬ leh, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve pa taw ngaˬ hui maˇ biˇ maˇ lawꞈ kaꞈ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'awꞈ k'awꞈ g'a peuˬ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a jaw hpaw-e hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui jaw hpaw-e maˇ g'a ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh k'awꞈ gu te laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon dawˇ law leh ngaˬ hui kanˉ hk'a gu leh jiˇ leh te k'ai chehˇ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ uiˍ la biˇ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ leh naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ dawˇ law kuiˬ leh na-e tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ mvuhˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ. Nyi ma nyiˉ jaˇ ve hpehꞈ bawˬ chaˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, ponˬ kuiˬ ca maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A poˍ a pi loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ bon, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ ve haꞈ pehnˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'aw cawˬ tcuh laˇ leh, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te leh miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai leh kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ dawˇ yaꞈ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw chehˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve